North Hongkram pathu aklam along Karlitang Songja Rongpi amen pen football kapathu angdung kitipon. Nijang Karbi Anglong North Hongkram pathu aklam along Karlitang Songja Rongpi amen pen football kapathu angdung kitipon. Alangli Songja Rongpi pirthe dotik ahut sitame alangli ta sports ahin aning kedokpik abang phulo pusi alangli asarbura Moniram Rongpi lapen asarpi Jelima Terangpi pen than pachinipon. North Hongkram Sports Club pen patepiponsi pini pathu kibipon lapen pini football kapathu kachedan lake Taradubi FC pen Borbokhori FC angbongsi chedanpon. Bangso along aluhi sarpo aman pen kachetongdun Robison Teron, Langpi LAMPS Chairman, Klirdap Terang, social workers lapen ari sangho atum pen chetongdunsi football kapathu pangchengponlo. Bangso kapathu along Borpokhori FC atum kachepadukpik ajoksi ball ipum thap pensi chepahaipon. Bangso kapathu along nong-e kachepalongdun lake goal scorer Nathaniel Kramsa lapen hero of the match chepalongpon abangphu Ajit Khaklari atumsi chepalongpon. Lapen pini Langpi LAMPS Chairman Robison Teron pen North Hongkram pathu aklam along prapjin pen open stage sitame kimponpo puta lamchak chipipon. Dongkamukam pen Dikanto Terang report, Karbi Daily News.